Leki fa un sabi, dan vanaf maart, voor de duur van 3 maanden onafgebroken, dan belangrijke delen fu Brokopondo ben de ondro watra als gevolg van het spillen van water uit het stuwmeer. En di a sani dati psa, ergens laatste wiki fu juli, dan president benoem wan werkgroep. Ja, werkgroep structurele en duurzame ontwikkeling Brokopondo. San a no soso a schade fu a wateroverlast, ma a ben abi wan moro bigi scope. En di wi taki, op gegeven moment a werkgroep unu fu Brokopondo tyari tu concreet voorstel kon. Wan fu den voorstel taki granlanti, un no sabi on ten yu o de so fara, ya, fu identificeren a schade, fu stel a schade vast en compenseer den sma in de vorm van een schadeloosstelling. Dus san un wani, gi den sma wan tegemoetkoming, want den sma mus libi, den sma gron lasi, den sma oso lasi. Vanaf juli tot en met december, want a voorstel un dien in augustus. Gi den sma vanaf juli tot en met augustus, ala mun, elke huishoudens 3000 SRD. Fu den sma kan hori densrefi na libi. Dan, omdat un ben go ervan uit taki 6 mun, te nanga december, dan granlanti bo de so fara, taki disi na a schade. So den sma mus kisi uitgekeerd, dan a moni san yu ben pai den sma dati, dan yu e trek en af fu a moni san den sma mus kisi. Ma un si taki a sani dati no ben e waka, te di a nyun minister, a minister san ben de fu financiën go na osu, dan september jongsle nanga un nanga a minister ad interim, minister van Buitenlandse Zaken, dan un nanga a man ben fiti, na a man taki a bun, akkoord. Wi e go akkoord gi a systeem dati, waardoor den sma mus kisi 6 maal 3000, dat is vanaf juli tot en met december. 18.000. 18.000 als tegemoetkoming, a no a schadeloosstelling ete. Dati na wan tegemoetkoming. Ma a moni un ben pai, laatst un yere taki, den man ben taki a moni ben meki vrij. En recentelijk un yere taki a moni no, lanti no abi a moni tapu a begroting. Dus den moni san lanti ben kisi, di lanti ben verklaar meerdere districten fu Sranan tot rampgebied, waaronder Brokopondo. A poti a moni dati den man ben o pusu. Ma den man vergis densrefi, omdat a moni dati, a totaalbedrag no ben de fu dek a 18.000. Yu sabi, waardoor lanti taki mi o pai den sma ini kavel, mi o suku a moni, dan mi o pai den sma ini kavel. Mi denki a eerste kavel san den sma mus kisi is een bedrag van 4 tot 4.500. Wan sma. A 4.000 pai kba. A 4.000, wantu sma e kisi en, want a blijkt taki a no ala sma ben abi bankrekening. Waardoor comptabel, den sma, a moni no man kon rechtstreeks, dan mi denki a sani o waka via wan tra fasi, via centrale bank, dan den sma mus go opo bankrekening fu kisi a moni. Ma a mofo san un nanga granlanti abi, na dati den sma o kisi 18.000. Uiterlijk, ultimo december san psa. En omeni huishoudens o kisi a moni dati? Rond de 200 huishoudens o kisi a 18.000 vooruitlopend, te leki te den sma stel a schade vast. En un kisi wan tra bericht taki den ondernemer o kisi 50.000. A informatie dati no e klop van geen kant. San un taki, un taki granlanti, den sma san ben e prani wan buskondre, den sma e libi fu den kosgrontje. Ma yu abi landbouwers ook tu. Dus san yu mus kan du, want tegen de tijd te yu klari fu go luku a schade, dan yu no sabi taki na wan ksaba bon ben de dape, of wan napi plan bon ben, wan napi san ben de dape. Dus san wi o du fu den kosgrontje, den landbouwers, ya, san wi o du, san yu mus du, meki pai den sma dati 50.000 per hectare. Per hectare. Per hectare. Dus wan man san abi 10 hectare na 10 maal 50.000. Ma a fasi fa a bereken, dan so taki den man san, den businessman o kisi 50.000. Dus ala businessman of ala boru. Ya, ala landbouwer. Ala soso landbouwer o kisi, want yu abi tra sma ook, yu abi man san abi appartementencomplex. Yu abi sma san abi toeristische oorden. Man san e meki meubels. Ya, san e meki meubel. Man san, ya toch, san, man, yu sabi, nanga den sani dati. Ma den man toch kisi wan apart moni. A sani unu, omdat unu, un taki, un taigi granlanti yu mus teki koniman san du den sani disi fu go identificeer a schade fu den sma dati, omdat unu, a bijdrage san un lever, un taki, luku no, kon bigin wroko nanga den sma san e prani. Ma a schade fu den man dati srefi no kon ete. Bigi, luku wan bedrijf leki Bergendal Eco Resort. Yu no kan go pai Bergendal Eco Resort 50.000 toch? Is toch, is nog, wat is 50.000 vandaag aan de dag? Ja, klopt, klopt. Maar suma e stel a schade vast? Granlanti de verantwoordelijk fu a sani dati. Want unu fu Brokopondo, un taki un mus leisi nanga Staatsolie. Staatsolie taigi un taki un no e go pai schade. Want un no du no wan sani san fout. Luku a rapport dya. Yu sabi taki di a sani psa, na Staatsolie. A no via Staatsolie, un yere via Energieautoriteit Suriname. Den man teki wan consultant san nanga Staatsolie ben wroko ini a Tapadjai project. Dan den man dati kon, dan den man du wan desk research. Baka den man bureau, den man no go na a gebied. Baka den man bureau, Den man kon na Sranan dya, den man kisi informatie, den man taki nee, Staatsolie treft geen enkele blaam. Dan Staatsolie taki mi no pai, ma efu Granlanti taigi mi leki Staatsolie taki Staatsolie meki wan moni vrij, dan dati mi o du. Ya, want yu taki a sani kba, Brokopondo in feite no de eens nanga a rapport. Want den man feni taki den man san du a onderzoek, den man no saka kon na Brokopondo fu luku werkelijk san psa. Nee, Brokopondo e go ervan uit taki, kon mi taki krin fu a taki, a rapport dati, a resultaat fu a rapport dati na wan één twee tussen Staatsolie, Granlanti, ya toch, nanga ECS, dati na wan bedrijf san e fadon ondro EBS, Energieautoriteit Suriname. Want den man, a bedrijf san kon dya, na wan bedrijf san wroko nanga Staatsolie na tapu a dya project. Pe Staatsolie seti a mi lasi 6 miljoen US dollar na tapu a dya project. Èn den man dya srefi kisi wan, a consultant dya kisi wan deel fu a 6 miljoen dati. Èn te leki now un aksi Granlanti, suma pai a consultant? Want Energieautoriteit Suriname no abi moni. Yu sabi toch, Energieautoriteit na EBS e gi den zuurstof. Dus te leki now un no sabi suma pai a consultant èn omeni a consultant kost. Ma in feite, lanti mus stel a schade vast, maar un no abi a expertise dya na ini a kondre fu luku san na schade. Un no abi en, want di unu fu Brokopondo, a Platform Traditioneel Gezag, un go na Staatsolie, Staatsolie te un tan luku no, mi de bereid, want Sranan un no abi a deskundigheid, maar in het Caribisch gebied wel. Èn mi de bereid fu pai wan consultant fu kon stel a schade vast, ma Granlanti mus taigi mi ya. Èn a den man te un tan Granlanti no taigi den ya, dus den no kan go teki a consultant kon stel a schade vast. Èn now na 6 mun kba. Ya, ma, 4 mun, 5 mun kba san a sani psa. Yu de ini a commissie, yu leg den sani disi voor na president? Un leg den sani disi voor na den sma, want president srefi un taki nanga wan leisi nanga en, èn a eerste leisi san un nanga president taki, ala den sani dya un leg president uit. President taki a bun, un o werk den sani dati uit moro fara. Èn un taki nanga den tra minister san ben e kon, ma te leki now, nul op ons request gehad, tot nu toe. Ya, dus te nanga now na wantu oso kisi wan 4000. Ya, wantu den sma kisi wan moni uit a toegezegde 18.000. Dati na te nanga 4000, 5000. Mi no sabi omeni kavels den o kisi a moni dati. Èn a ten san un stel a moni a 3000 dati, dan a koers ben de 1 op 20. Dus now eigenlijk a moni dati, a moni dati na eigenlijk moro weinig san den sma kisi na 4500 per maand. Dus efu den sma kisi 4500 now, dan na wan mun moni. Dan den sma mus kisi ete feifi mun moni. Efu dati no sari, mi mus taki krin, mi ben taki mi tyari a informatie kon volledig. Staatsolie taigi den sma taki luku no, den oso fu un san vernietig, san de 3 mun ondro watra, mi wani yepi, lever wan bijdrage fu krin den. Dan Staatsolie bo teki wan bedrijf fu krin den oso, taki nee, meki den sma srefi krin den oso, dan yu pai, dan yu gi den wan tegemoetkoming. Toen Staatsolie gi den sma 6000 SRD. Den huis, den sma san abi den privé oso kisi 6000. Baka dati Staatsolie gi den sma wan tegemoetkoming fu 25.000 fu den sma san lasi den inboedel. Ijskast, yu sabi, bankstel, nanga den tra sani dati den kisi 25. Ma dati na Staatsolie, Staatsolie taki a no schadevergoeding. Dat is gewoon uit mijn sociale verantwoordelijkheid, mi du dati. Ma efu fu schadevaststelling, fu schade un mus go na Granlanti. Èn te leki now un e taki nanga Granlanti, Granlanti no gi yesi ete. Efu den sma o kisi, Granlanti o compenseer den sma fu den schade, ja of nee. Ma president taigi un taki, Granlanti de verantwoordelijk fu gi ala Srananman. Ma un taigi president, yu mus taki moro concreet nanga unu, meki un sabi. Ja, maar de middelen zouden komen uit een pot vanuit het buitenland. Meer is meer, a no uit a begroting fu regering. Dus in feite a moni de. Dus dati un feni so vreemd. Un sabi taki di siksi of zeven districten ben verklaard tot rampgebied. Dan wantu dorosei kondre nanga organisatie gi Sranan moni. Dus minister Buitenlandse Zaken en ad interim Financiën ben taigi un taki a moni de, ma un no ben sabi taki na donormiddelen. Ma now a blijkt taki Granlanti meki wan fout. Pe den ben de taki na someni moni ben de over fu den donormiddelen. A no ben de dati, a ben de maar een vierde deel ben de fu pai a 18.000. Waardoor Granlanti no, den no man pai den sma heri 18.000. En mi kan me niet indenken dat Granlanti wan sani pe yu de verantwoordelijk na lokaal dya a e psa, dan solanga yu no abi donormiddelen, yu no man pai den sma. Yu mus puru a moni uit a reguliere begroting fu yu. Un ben bari den kba in parlement, a eerste motie san un dien in Granlanti taigi un taki moni de uit wan begrotingspot noodfonds. En dape den bo puru a moni, now a blijkt taki a moni dati no de. Ja, dus voor alle duidelijkheid, a 18.000 san wan oso mus kisi, na wan voorloper tapu a schade. Ya, omdat te leki now a schade no kon ete, un taki granland, yu no kan libi den sma so, den sma lasi den gron. Dape ben de inkomstenbron, dape den ben puru sani fu nyan. Dus san yu mus du, bigin gi den sma wan tegemoetkoming. Efu abi fu 18.000, want wi e go ervan uit taki a o teki ten fu a schade vast identificeren, vaststellen en uitkeren. En tegen de tijd te yu de so fara, dan yu kan koti en puru baka na a moni san den sma o kisi. Ma te leki now a schade vaststellen srefi no vinden plaats ete. En wan tra voorloper na 50.000 per landbouwer. Ya, ma dati a no voorloper, un taigi, dati a no voorloper. Un taki granlanti, gi den sma 50.000 per hectare. Ya, per hectare. Ya, dan yu klari nanga den sma dati. Dati yu sabi toch? Per hectare, dati na den landbouwers. Wan sma yu abi man san lasi 17 hectare. Den man ben e prani furu dape, want den man, a man dati ben lever pommelicitaire gi Mitsi, na a moro bigi leverancier fu pommelicitaire gi Mitsi. A man dati fuck up totaal. Helemaal. Ya, ma a man klari, a man ben lever, a man ben abi na 2000 bana bun, a man lasi den, a man no wan bron van inkomen moro. En omeni landbouwers de na gebied? Het gaat landbouwer en nanga sma san ben abi kosgrontje, meer, we zitten dik in de orde van 400, 500. Wat er van waar is, weet ik niet, want zaterdag a commissie, a werkgroep kon bijeen baka. Te un taki wi o du wan double check. Want yu sabi, ini den sani disi yu abi boroman toch. Boroman no mus de, ma yu abi sma ook san no ben abi bribi taki wan tegemoetkoming ben o kon, wan schadeloosstelling ben o kon, dati den sma no ben kon registreer. En wi wani stel den sma dati in de gelegenheid fu den sma dati kon registreer ook tu. Ya, en now un de bijna 7 mun kba, a tori disi psa, vanaf maart kon miti now a psa 7 mun. Fa den sma libi? Den sma e libi, luku, toevallig we hebben te maken met mensen die door de jaren heen, den sma ontwikkel en overlevingsstrategieën. Dan den sma e libi. Ma afgezien fu, want mi denki bun furu fu unu, wi e blind stari unu tapu a fysieke schade san den sma lijden. Ma immateriële schade. Yu sabi, baka a wateroverlast, yu sabi omeni sma e dede ini den dorpu. Echte? Ya, a no taki den sma siki, ma geestelijk toch. Bepaalde sma ben abi trauma kba nanga, den sma ben froisi den sma toch, pe den sma de oorspronkelijk ben tan. Den froisi den sma. En now yu sungu den sma 3 mun, 4 mun. Ya toch, dan op geen enkele wijze leki lanti yu e gi den sma wan gebaar san yu si taki dit is te doen. Ya toch? Dus a impact de aanwezig ete. A impact de. A normaal libi no kon helemaal op gang ete. Yu ben abi gron, now yu no abi gron. En efu dati no sari door klimatologische omstandigheden, bun furu sma ini a district. En dati na wan belangrijk sani, kapu gron, want den sma e libi fu gron. Den sma gron no man bron. Luku na di mama te, esde neti mi kmoto kon, mi kon na tapusei. Esde baka na wantu sma kon na mi. Yu sabi, a wan tra pet op. Den sma taki ai kapten, fa wi o du nanga den gron fu unu, den gron fu unu no man bron. A kon stan alleen. Yu si toch? Dus ala sani dati na sani san mus luku, ma te wi e taki nanga granlanti ini parlement, pa granlanti wroko so nanga den sma, dan yu si taki nei, yu si toch, a so leki a wij-gevoel no de vanuit lanti go miti den sma. En dat is jammer. Dus a wederopbouw de e kon moeilijk op gang ook. A e moeilijk op gang. En granlanti ben taigi den sma ook taki yu moet verhuizen naar hoger gelegen gebieden. Dus dati srefi no kon aan de orde. Luku, recentelijk, 2 mun terug, Staatsolie seni wan brifi go na doro baka taki luku no, we gaan weer spillen. Winsi omeni overenigingskracht un ben span unsrefi in fu go taki nanga den sma taki nei, no frede. En un breiti taki, yu sabi toch, excessen no vinden plaats moro, te leki now a waterstand a de beheersbaar. Oké. Na twee over uh, negen kba, resumeren. San mu psa, faya faya nownow de. San mu psa, granlanti mus sabi taki ala sma san e libi ini Sranan, yu sabi toch, na onderdanen fu granlanti. Granlanti no mus discrimineer. Granlanti, a no den sma sungu den sma srefi, na granlanti sungu den sma. Kon taki fa a sani de, yu sabi toch. Dan san yu mus du, meki gi den sma a tegemoetkoming van 18.000. En un feni srefi taki, ma eigenlijk a ben mus trek op, ma gi den sma moni, gi den sma moni pisipisi. Want efu yu gi den sma moni baka 3 mun, dan kande a koers kon 51. Dan zomaar. De landbouwers, bigin keri den sma dati uit 50.000 per hectare. En so hesibiten den tra inkomstenbronnen, man san ben du en, ja, ik kan niet op die naam komen, maar en toeristische oorden, appartementen, yu sabi toch, bouwmaterialen, grind, scherp sani, den man dati, kon stel a schade fu den man vast, pai den man, want den man e lasi.